Nijang Karbi Anglong alo dongkamukam rong supia long kedo West Karbi Anglong Chamber of Commerce asaihem along suri hini ra ingkoi ra hini calendar kangpu asai dingpo. Dongkamukam rong supia long kedo WKACC asaihem along Pherangkia mai kangni. Pherangkia mai long WKACC mai phu Michael Kramsa kaning jepona tengke Karbi Anglong alo nonamat nilitum kethek dam long atengke Karbi atum behahin kiluduna bangke phaning koi ansi do chotla. Lapen ansu se ka paprang dun bom chia phansi nilitum setame siding pon bom lu pusi Pherangkia mai long ning jipon. Investor binglong biha bipar kachoklem chodam bang pu bang phetum on bang tai se chunri bang la pulo adora mut lapen ilitum alin pusame ahpet bangke alinda ilitum ahpet ading alin iponangji lapen long nangji lapen adora mut tame mesan ador long ponangji lasinon along tin hotel pusame along tin market pusame ilitum chamber commerce pensi check and then bangke kuit ponpo Biha ke klem atuma phan hormu hortar ke jor ke lang along anam ke lang dun pa media phansi nilitum bor ipon lo lapen nilitum WKACC abutung atum setame munit chot ke choklim kalia potsi nilitum ke klem ke dam ke chok pon pe dim an setame nang paking dun bom non pusi solang do kar biara do anaphan tuning ripon lo pusi WKACC kongchon bang dhona ning tipen setame ning jepon thu tum piniani West Karbi Anglong Chamber of Commerce itu malong opini iklem kecok ce ba kilele tu koklang pelote ini tu manang dia pontame nang dia poni pasti chune reglo athema ini tu Chamber of Commerce tele choklim puni itu chikupe sikatu gawe social organization mate student organization tum doan pastame nilitum lele chok ce diman nang dia pon pasti chune reglo Bangso hut WKACC ahin pen kapaklang pon suri hini ra ingkoi ra hini calendar setame dongkamukam municipal board ward commissioner Jitu terang pensi ingpu pon West Karbi Anglong Chamber of Commerce asaihem long calendar kangpu along ni liphan pini aluhi manteng kanagahang lapen miri pini angso calendar pining 2022 calendar kangpu poneglo dasya hokno ningarong holo nilita West Karbi Anglong Chamber of Commerce kami nona ko kiklem kedam kemisen lapen bepar beha kiklem atuman penana kerap dolo lapen non jong lang dongkam sitame alang liktupang kirpon lo dongkamukam pen Vicky Bay Karbi Anglong live